Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas, neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwm pa deryn gyda cyw a'r kangaroo, straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Da chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gnewch eich hun yn gyffyrddus. Pnawn Sadwrn oedd hi, pan ganodd y ffôn. Rhythrodd llew I WhatsApp. Dewi deinosor oedd yna, yn holi, a hoffai'r criw fynd draw I aros dros nos yn I dŷ y noson honno. Wel, fel y gallwch ddychmygu, doedd dim angen gofyn ddwywaith. Ac ath llew ar I union I ddweud y newyddion cyffroes wrth I ffrindiau I gyd. Ath pawb ati I bacio yn llawn cyffro. Sach gysgu a gobennydd yr un, pyjamas wrth gwrs, brws danadd a thegan meddal i'w gwtsio. Ond roedd un o'r criw yn teimlo fymryn yn ansicr. Doedd deryn erioed wedi cysgu yn hyr I wyn arall o'r blaen. Lle fydda hi'n cysgu? Pwy fydda'n darllen stori cyn cysgu iddi? A fydda hi'n mwynhau I hun? Gallai cyw synhwyro bod rhywbeth yn poeni I ffrind bach pinc. Gofynodd iddi'n dawel be oedd o'i le. Cyfad efo deryn I bod braidd yn bryderus am aros dros nos mewn tŷ diathyr. Ella bod y tŷ yn ddiathyr, ond fydd y cwmni ddim yn ddiathyr, oedd cyngor call cyw. Mi fyddwn ni gyd yno efo'n gilydd, a dwi'n siŵr y bydd mam a mami Dewi Deinosor yn gofalu amdano ni yn dda iawn. Mae'n naturiol teimlo chydig yn ofnus cyn gwneud rhywbeth am y tro cynta. Wyt ti'n cofio pa mor nerfus oeddwn ni cyn mentro ar y llithren hir na yn y parc y tro cynta? Roedd deryn yn cofio'n iawn. Ond, mynd amdani nes yn y diwedd, ath cyw yn ei blaen, ac roeddwn ni mor falch. Rwan, dwi wrth fy modd yn gwipio I lawr y llithren bob tro da ni'n mynd i'r parc. Roedd deryn yn dechrau dallt be oedd cyw yn ceisio I ddeud. Felly, penderfynodd drio I gora glas I fod yn ddewr a mynd I aros yn hy Dewi Deinosor efo'i ffrindiau, bod I bol yn llawn pilipalod bach. Cerddodd y ffrindiau yn cario'i holl sacha cysgu, teddies ac ati i'r safla bws I lawr y lôn. Ac yn ffodus iawn, prin 2 funud yn ddiweddarach, cyrhaeddodd y bws fydda mynd â'r criw I gartra Dewi Deinosor. Cawson nhw groeso cynnas iawn gan Dewi a'i 2 fam ar ôl cyrraedd. A prin y cafodd deryn amser I deimlo nerfus am I bod mor brysur yn mwynhau I hun. Pizza a sydd oren oedd I de. Mefus I bwdin, ac yna by'r criw'n chwarae yn yr ardd am oria. Cawson nhw noson cinema wedyn, a gwylio ffilm tra'n swatio o dan flancad yn y lolfa a bita popcorn. A deud y gwir, ar ôl iddyn nhw newid i'w pyjamas a brwsio'i danadd, oedd hi'n eitha hwyr erbyn i'r criw baratoi I fynd i'r gwely. Ond, dim ond ychwanegu at y cyffro nath hynna. Doedd dim angen I deryn boeni lle bydda pawb yn cysgu.
Roedd na hen ddigon o le I bawb osod I sycha cysgu ar y llawr yn y stafell wely Dewi a chwtsio fyny. Doedd dim angen poeni chwaith pwy fydda'n darllen stori cyn cysgu. Darllenodd Mami Dewi stori antur i'r criw, a phob un yn gwrando'n astyd. Ar ôl I fam Dewi ddymuno nos da wrth bawb a gadael y llofft, treuliodd y ffrindiau dipyn o amser yn sgwrsio, chwerthin a darllen yng ngola fflachlamp. Bron I fod yn teimlo fel eu bod nhw gyd yn gwersylla efo'i gilydd. Ac, I bolgi gyhoeddi'n swnllyd, dwi'n mynd I aros yn effro drwy'r nos. Pian y syrthiodd o, a phob un o'r anifeiliaid I gysgu ar ôl cael pnawn a noson llawn hwyl a sbri. Deryn oedd y cynta I ddeffro'r bora trannoedd, ac am eiliad, roedd I wedi anghofio lle roedd I. Yna, efo Gwen, cofiodd. Roedd hi yn hy I ffrind, yn cael amser hyfryd efo'i ffrindiau gorau. Y tro nesa, byddai'n cael gwahoddiad I mynd I aros yn hy ffrind. Deryn fydda'r cynta I fachu ar y cyfla yn bendant. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does na'm byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb. Mae'n amser mynd I gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Nos da o fyd cyw.